Semeton-semeton, wah araq ke buku saq berisi gambar leq julunde. Lamun side pade wah sedie, silaq te pade mulai. Inget, lamun side pade wah dengah musik, silaq de balik buku gambarde jok lembaran selanjutne. Nah, selamet dengahang sambil de nyerioqang gambar. Gambar saq pertame, sendeqman penciptaan. Gambar sine ngelukisang keadaan saq ndeq teratur. Sendeqman araq manusie, binatang, segare, loloan, jelo, dait bende-bende saq lain, keadaan masih peteng dait ndeqman teratur. Selapuq aiq dait tanaq becampur jari sopoq. Leq waktu sino, saq wah araq cume Deside Allah. Cume Deside Allah saq patut tesembah. Awal mulene ndeq araq dunie, Allah bemanik dait dunie ciptaangne. Gambar kedue, Allah bemanik. Buku saq tegambarang sine tesebut Alkitab. Alkitab sino ie manik Deside Allah. Melalui Alkitab, Deside Allah bemanik tipaq ite pade. Alkitab nyeritaqang tentang Deside Allah. Deside Allah kasihin manusie. Alkitab endah nyeritaqang berembe entan manusie teselametang. Gambar saq ketelu, penciptaan. Alkitab ngajahang bahwe Deside Allah njariang aiq dait tanaq. Deside Allah saq njariang jelo, bulan, bintang, gunung, dait leloloan. Deside Allah endah saq njariang kemanukan, empaq, dait segale binatang saq idup. Selapuq saq tejariang siq Deside Allah sino, solah araqne. Beterus Deside Isa Allah endah njariang manusie. Mame saq penembeq tebeng aran Adam, dait nine saq penembeq tebeng aran Hawa. Deside Allah njariang manusie penguase leq segale saq wah Ie ciptaang. Gambar saq keempat, Adam dait Hawa. Deside Allah nyediaqang taoq saq solah gati jari Adam dait Hawa. Dalem gambar saq penembeq, araq ite pade serioq Adam dait Hawa idup bahagie leq kebon saq solah saq tesebut Taman Eden. Deside Allah bepesen tipaq ie pade, manikne, "Ndaq kamu kaken buaq leman sopoq lolo sino, buaq leman lolo saq lain kanggo kamu kaken. Lamun kamu ndeq nurut dait ngelanggar prentah sine, kamu gen tehukum." Deside Allah suke adeqne Adam dait Hawa taatin prentahne. Deside Allah sanget kasihin ie pade. Laguq leq sopoq jelo, Setan dateng dait akalin Hawa, ongkatne, "Lamun kamu kaken buaq saq telarang sino, kamu gen jari pinter maraq Deside Allah." Setan beduste dait Hawa bau tekedeq. Adam dait Hawa ngaken buaq sino. Adam dait Hawa ngelanggar prentah Deside Allah. Ie pade bedose. Ie pade harus tehukum siq Deside Allah. Leq dalem gambar B, bau ite pade serioq Adam dait Hawa tesioq leman Taman Eden. Keranaq ie pade bedose, ie pade ndeq bau malik ndot bareng Deside Allah, sebap Allah sino suci araqne. Timaq Deside Allah hukum ie pade, Deside Allah tetep masih kasihin ie pade. Keranaq sino, Deside Allah bejanji bahwe laun Deside Allah gen bukaq langan adeq dosen ie pade tehapusang, adeq ie pade bau jari suci, serte bau ndot bareng-bareng malik kance Deside Allah. Gambar saq kelime, Kain dait Habel. Adam dait Hawa wah ngelanggar prentah Deside Allah. Ie pade wah bedose. Keranaq sino, selapuq manusie keturunan Adam dait Hawa endah bedowe sipat dose leq mbe aten manusie seneng siq hal-hal saq ndeq kenaq. Kain dait Habel ie sino bije-bijen Adam dait Hawa. Habel taat leq Deside Allah, sedangkan Kain ndeqne taat. Kain sanget siqne benci Habel. Leq sopoq jelo, Kain sanget sili dait beterus empukne Habel jangke mate. Dalem gambar sine, araq ite pade serioqang Kain nyangke ngempuk adiqne Habel. Selapuq manusie, termasuk side pade dait tiang, endah bedoe sipat-sipat dose, sehingge ite pade sering gaweq hal-hal saq kurang kenaq. Ite pade sering beduste, memaling, besiaq, membenci, dait nyemateq. Gambar saq keenem. Perau Nabi Nuh. Manusie keturunan Adam semangkin ngoneq, semangkin jahat. Deside Allah ndeq sabar malik siq manusie. Deside Allah gen hukum ie pade. Leq antare dengan lueq sino, hanye Nabi Nuh saq tetep percaye dait nyembah Deside Allah saq kenaq. Leq sopoq jelo, Deside Allah nyuruq Nabi Nuh piaq sopoq perau saq beleq. Timaqne Nabi Nuh ndeq uwah nyerioqang perau, laguq Nabi Nuh taat leq prentah Deside Allah. Ie mulai miaq perau beleq maraq saq teprentah siq Deside Allah. Nabi Nuh badaq leq dengan lueq saq leq sekiterne bahwe Deside Allah gen nurunang ujan beleq. Nabi Nuh nenaq dengan lueq adeqne percaye leq manik Deside Allah. Laguq dengan lueq sino ndeqne percaye, malahan ie pade ngerereqang Nabi Nuh. Laguq Nabi Nuh tetep percaye leq Deside Allah. Ie serte keluargene tame jok dalem perahu sino. Timaq waktu sino ndeqman araq ujan. Beterus, lawang perahu sino tekunci siq Deside Allah. Gambar saq kepituq. Belabur. Sewahan Nabi Nuh dait keluargene tame jok dalem perahu sino, ujan turun terus-menerus, sehingge jari belabur saq beleq. Selapuq leloloan dait gunung ilip isiq aiq. Selapuq dengan saq luah perau sino mate ketelep. Ie pade mate sebab ie pade ndeq mele percaye leq napi saq Deside Allah manikang. 150 jelo ngoneqne, tanaq dait gunung tegenangin siq aiq. Sewahan aiq surut dait tanaq wah gero, Nabi Nuh dait keluargene sugul leman perahu serte ngucap syukur tipaq Deside Allah. Sebage tande, Deside Allah miaq pelangi. Nabi Nuh sekeluargene selamet, sebab ie pade taat tipaq Deside Allah. Mele ke side pade teselametang leman dose maraq Nabi Nuh teselametang leman belabur sino? Tetep percaye timaqne tekerereqang siq dengan. Tetep percaye tipaq Deside Allah, timaq ndeqman ngerti selapuq prentah Allah dalem Alkitab. Gambar saq kebaluq. Abraham, Sarah dait Ishak. Ngoneq sewahan nengkah belabur, dengan mulai ndeq mele nyaduq tipaq Deside Allah. Laguq leq antare dengan lueq sino, araq sopoq dengan saq aran Abraham, saq tetep percaye leq Deside Allah. Deside Allah bejanji tipaq Abraham bahwe anak jangke baine gen jari lueq maraq bintang-bintang leq langit. Lamun Abraham dait Sarah sere ngoneq sere toaq, ie pade masih ndeqman juaq bedoe anak, Abraham tetep yakin dait percaye bahwe Deside Allah sanggup nepatin janjine. Ahirne, sewahan ie pade toaq gati, dait bulune pade puteq, baruq Sarah nganakang sopoq bebeaq mame. Kanak sino tebeng aran Ishak. Leq dalem gambar sine, ite pade serioqang Abraham dait Sarah kance Ishak saq masih kodeq. Beterus, Ishak jari dewase dait bedoe anak serte bai saq sere ngoneq sere lueq sehingge ahirne jari sopoq bangse, ie sino bangse Yahudi. Deside Allah bejanji bahwe melalui keturunan Ishak gen dateng sopoq Juruselamet saq bau hapus dosen manusie, dosen tiang dait dosende pade semeton. Aran Juruselamet sino Isa Almasih. Dait Isa Almasih sino mule telahirang jok dunie sebage bangse Yahudi, bangse saq berasal leman keturunan Ishak. Gambar saq ke-9, Muse dait prentah Deside Allah. Muse, ie sino sopoq dengan saq percaye dait taat jok Deside Allah. Deside Allah manikang Muse taek jok atas sopoq gunung. Hanye Muse saq kanggo taek. Dengan lain ndeq. Gunung sino maraq ie tebatesin isiq Deside Allah. Leq atas gunung sino, Deside Allah bemanik tipaq Muse. Deside Allah nyampeang prentah-prentahne tipaq Muse. Leq gambar sine, ite pade gitaq Muse turun leman gunung-gunung, serte njauq batu saq tetulisang prentah-prentah Deside Allah. Deside Allah suke adeq selapuq dengan taatin prentahne. Gambar saq ke-10. 10 prentah Deside Allah. Deside Allah ngicanin lueq prentah dait pembalaq. Deside Allah suke adeq ite pade taat leq prentahne. Keranaq selapuq sino teicanin jari kesolahante pade mesaq. Araq perire prentahne saq tegambarang leq ite. Gambar A, pegitaqang dengan saq kenyeke nyembah patung. Ite pade ndeq kanggo nyembah patung, kuburan, bende keramat, atawe roh-roh. Hanye Deside Allah doang saq patut tesembah. Gambar B, gambarang keluarge saq kenyeke beribadat tipaq Deside Allah. Dalem seminggu araq enem jelo ite pade begawean. Jelo kepituq, ie sino jelo Ahad. Ite pade bekumpul bareng-bareng kance dengan Kristen saq lain jari Deside Allah. Gambar C, ite pade serioq sopoq kanak kenyeke layanin dengan toaqne. Kanak-kanak harus hormatin dengan toaq. Gambar D, pegitaqang sopoq dengan saq gedekang baturne dait ngempuk ie jangke mate. Ndaq side pade saling gedekang atawe nyemateq dengan. Gambar E, ngelukisang sopoq dengan saq meletang senine dengan lain. Ndaq side pade besinah, ndaq meletang nine lain saq ndeq ie seninen side. Gambar F, gambarang sopoq dengan memaling. Ndaq side pade memaling, ndaq side pade meletang doen dengan lain. Deside Allah suke adeq ite selapuq dengan, termasuk side pade semeton serte tiang, taat leq selapuq prentahne saq araq leq dalem Alkitab. Gambar saq ke-11. Korban keranaq dose. Leq jaman Abraham dait Muse, lamun sopoq dengan gaweq dose, Deside Allah prentah ie nyembeleh sopoq dombe. Dengan sino ngorbanang dombe, sebab ie nyeselin dosene. Nane, ite pade ndeq perlu nyembeleh dombe atawe binatang lain sebage tande tobat leman dose. Deside Allah wah ngutus Isa Almasih jari ngapus dosente isiq daraqne. Isa Almasih wah ninggal tesalib sebage korban keranaq dosente. Telu jelo suwahan Ie ninggal sino, Isa Almasih idup malik. Lamun side pade sadarin bahwe side pade bedose, akuin dose-dosente sino. Pade percaye leq Isa Almasih. Isa Almasih pasti ngapus dosende pade isiq daraqne. De pade tunas leq Almasih adeq Ie hapus dosende pade. Nane sine Isa Almasih idup dait Ie bau ngapus segale dosente pade jari selaeq-laeqne. Gambar saq ke-12. Malaekat kance Maria. Ie mene Isa Almasih dateng jok dunie. Ie genepin janji Deside Allah tipaq Adam dait Hawa. Isa Almasih Juruselamet saq bau ngapus dose manusie, araq sopoq dedare saq aran Maria. Ie ndeq uwah tindoq kance dengan mame. Ie beberayean kance sopoq dengan mame saq aran Yusup. Leq sopoq jelo, sopoq malaekat dateng tipaq Maria. Malaekat sino bebadaq, Deside Allah, Roh Kudus gen miaq Maria betianang sopoq kanak mame. Kanak sino harus tebeng aran Isa, saq berarti Penyelamet. Keranaq Isa Almasih sino saq bau nyelametang dengan leman dose. Malaekat sino beritaqang hal sino tipaq Yusup berayen Maria langan impi. Yusup ndeq tindoq besetubuh kance Maria jangke Isa teanakang. Gambar saq ke-13, kelahiranne Isa Almasih. Leq siwaq bulanne sewahan malaekat sino dateng jok Maria, Maria dait Yusup harus lalo jok sopoq kote saq jaoq jari njalanang sensus. Keranaq leq kote sino, selapuq pondok saq taoq dengan madeq, wah tetaoqin isiq dengan lain, ie pade terpakse madeq leq baren binatang. Perhatiang gambar A. Malem sino Maria nganakang sopoq bebeaq mame. Bebeaq sino yakni Juru Selamet saq tejanjiang siq Deside Allah. Leq dalem gambar B, bau ite pade gitaq malaekat Allah dateng jok araq pire dengan pengarat dombe. Malaekat sino bemanik, "Ndaq takut, ite pade jauq kabar gembire. Waktu malem sino Juru Selamet saq tejanjiang siq Deside Allah wah lahir. Aranne Ie sino Isa." Beterus pengarat-pengarat sino mboyaq Isa jari genne sembah. Gambar saq 14. Isa sebagai manusie. Kehidupan Isa maraq anak biase. Dalem gambar A, ite pade gitaq waktu Isa berumur 12 taun. Ie becerite berembe Deside Allah leq ahli-ahli agame, Deside Isa wikan segale sesuatune, sebab Ie sino Allah araqne. Leq dalem gambar B, ite pade gitaq Deside Isa berumur 30 taun. Ie kenyeke ngajahang dengan lueq, araq dengan saq percaye, araq endah saq ndeq percaye leq Tuhan Isa. Laguq Deside Allah nyataqang bahwe Deside Isa, Ie sino Allah. Allah Bapa saq suke adeq ite pade taat leq Tuhan Isa. Gambar saq ke-15. Karyene Isa saq ajaip. Tuhan Isa sanget berkuase, lebih bekuase leman segale setan dait belian. Serioqang gambar A, leq ite Tuhan Isa bau melengang maten dengan bute. Leq gambar B, Tuhan Isa bau ngidupang dengan mate. Gambar C, Tuhan Isa bau lampaq leq atas aiq. Tuhan Isa, Ie sino Mahe Kuase. Gambar 16. Deside Isa tesiksaq. Tuhan Isa selalu berbuat solah. Tuhan Isa ndeqne bedose. Tuhan Isa ngajahang berembe Allah dait nuntut adeq setiap dengan taat jok Deside Allah. Tuhan Isa nerangang bahwe manusie sino bedose. Dengan lueq ndeq mele ngakuq diriqne bedose. Ie pade sili beterus netangkep Ie. Tuhan Isa teempuk, tetusiq, dait teejek. Laguq Tuhan Isa ngelawan. Kumbeqne? Sebab Tuhan Isa menderite isiq maksut jari nanggung hukuman dosen manusie. Gambar saq ke-17. Halne Isa saq tesalib. Tuhan Isa ndeq cume tesikse. Tuhan Isa bahkan tepaku leq kayu palang. Ie tesalib. Laguq Deside Allah Bapa nyataqang kematean Tuhan Isa sino bekorban karenaq dosente pade. Tuhan Isa nanggung hukuman dosende dait dosen tiang endah jangke Ie ninggal. Ape ite pade sadar bahwe dosente pribadi saq harusang kematean Tuhan Isa leq kayu salib? Gambar saq ke-18. Kebangkitan. Sewahan Tuhan Isa ninggal leq kayu salib, batur-batur-Ne nguburang rage-Ne leq dalem sopoq loang, leq sopoq gunung batu. Beterus lawang-loang sino teempet isiq batu beleq. Telu jelo sewahan sino, Maria kance batur-batur-Ne dateng jok kubur Tuhan Isa. Laguq Tuhan Isa ndeq araq. Saq araq cume malaekat. Manik malaekat sino, "Isa wah idup malik, Isa wah bangkit. Mule tetu jangke nane Tuhan Isa tetep idup. Dait lamun ite pade bedoe tipaq Isa, Tuhan Isa mirengang dait suke perhatiang idupte pade." Gambar saq ke-19. Halne Tomas. Sewahan Tuhan Isa idup malik, lueq dengan nyerioqang Ie dait ngeraos kance Ie. Tomas, murid Tuhan Isa, beruni, "Sendeqman tiang gitaq bakat onos paku leq ime-Ne, tiang ndeq percaye bahwe Tuhan Isa wah bangkit." Beterus Tuhan Isa dateng tipaq Tomas dait pegitaqang bekas bakat-bakat-Ne. Ahirne Tomas percaye bahwe Tuhan Isa wah idup malik. Tuhan Isa bepekayunan adeq ite pade endah percaye timaq ite pade ndeqman gitaq Ie isiq matente mesaq. Gambar saq ke-20, hal kenaikan-Ne. Wah 40 jelo ngoneqne, Tuhan Isa bangkit. Nane Ie nenaq murid-murid-Ne jok sopoq bukit. Tuhan Isa bemanik, "Nane Aku gen uleq jok sorge. Sewahan Aku lalo, kamu harus beriteang tentang Aku tipaq selapuq dengan. Jelasang bahwe Aku uwah tesalib jari nanggung dosene ie pade. Dait setiap dengan saq percaye leq Aku, dosene gen teampunin, dait eraq ie gen ndot bareng kance Aku leq sorge." Beterus murid-murid-Ne nyerioqang Tuhan Isa terangkat jok sorge. Wahne sino, due malaekat sino bemanik tipaq murid-murid Tuhan Isa, "Laun leq sopoq jelo, Tuhan Isa gen dateng malik. Lamun semeton percaye leq Tuhan Isa, Ie gen mapak dait jauq side jok sorge." Barang siapa yang percaya pada Yesus takkan binasa, melainkan dapat hidup kekal selamanya. Barang siapa yang percaya pada Yesus takkan binasa, melainkan dapat hidup kekal selamanya. Barang siapa yang percaya pada Yesus takkan binasa, melainkan dapat hidup kekal selamanya. Gambar saq ke-21, hal salib. Salib ngingetang ite pade leq kasih Tuhan Isa. Tuhan Isa ndeqne bedose. Timaqne meno, Ie rele tesiksaq dait ninggal tesalib adeq Ie bau nanggung dosente pade. Ie sino dosen tiang dait dosende semeton. Sewahne ninggal, Tuhan Isa idup malik. Nane Ie tetep sedie nulung dengan saq percaye leq Ie. Lamun ite pade ngakuq dosente, dait percaye leq Tuhan Isa sebage Juruselamet pribadinte, dosente bau tehapus. Laun ite pade gen bau ndot bareng kance Deside Allah leq sorge. Gambar saq ke-22. Araq due langan. Tuhan Isa bemanik bahwe araq due langan, langan saq galuh dait langan saq kutiq. Langan saq galuh nuju tipaq hukuman dalem api saq ndeq iniq pedaq. Setiap dengan leman tanakang wah araq dalem langan saq galuh. Apabile sopoq dengan percaye leq Tuhan Isa dait taat leq prentahne, ie gen ngalih leman langan saq galuh jok langan saq kutiq. Langan saq kutiq nuju tipaq idup saq kekel bareng kance Deside Allah leq sorge. Lamun semeton percaye leq Tuhan Isa, semeton gen teselametang leman hukuman Deside Allah. Napi semeton kayun percaye? Lamun semeton kayun, de bebase tipaq Tuhan Isa maraq mene, "Tuhan Isa, tiang ngakuq bahwe tiang bedose. Tiang percaye bahwe Tuhan Isa ninggal tesalib jari nanggung dose-dosen tiang. Tuhan Isa, Deside ampunin tiang. Tiang melet idup bareng Deside Tuhan Isa. Terima kasih Tuhan Isa. Amin." Ie gen jariang side bijene, yakni sebagai bijen Deside Allah, dait Deside Allah gen jari Bapaqde. Gambar saq ke-23, Bije-bijen Allah. Lamun ite pade percaye bahwe Tuhan Isa ninggal jari ite pade, make dosente wah teampunin, idupte wah teobah isiq Tuhan Isa. Dait hanye dengan Kristen saq wah ngalamin hal sine saq sebenarne tesebut dengan Kristen. Ite pade bau nyebut Allah sine Bapaq, dait ite pade tesebut bije-bijen Deside Allah. Deside Allah kasihin selapuq dengan saq berasal leman bermacem-macem suku bangse. Dalem gambar sine, bau ite pade gitaq Tuhan Isa kenyeke nyambut selapuq dengan saq percaye leq Ie. Tuhan Isa, Ie sino sopoq-sopoqne langan jari manusie bau tame sorge. Deside Allah sukeang adeq side pade dait tiang endah pade percaye leq Tuhan Isa, dait jari bije-bijene Deside Allah. Leq gambar saq ke-24, Isa kance Nikodemus. Dalem gambar sine, ite pade gitaq Tuhan Isa kenyeke bebase kance sopoq guru agame saq aran Nikodemus. Tuhan Isa nerangang bahwe setiap dengan bau tame jok sorge apabile jiwene teperbaruin. Hanye Roh Kudus saq bau perbaruin jiwe. Ite pade ndeq bau perbaruin mesaq, sebap ite pade wah bedose dait gaweq dose. Lamun ite pade ngakuq dosente serte tepercaye, hanye Tuhan Isa saq bau ngapus dosente. Make Roh Kudus gen baruin jiwente. Nikodemus terus ngakuin dosene, dait ie percaye hanye Tuhan Isa Juruselamet saq bau ngapusang dosene. Nah, berembe siq side pade semeton? Gambar saq ke-25. Kedatengan Roh Kudus. Leq waktu Tuhan Isa araq leq dunie sine, Ie bejanji gen ngirim Penulung tipaq murid-murid-Ne. Sewahan Tuhan Isa jok sorge, murid-murid-Ne pade bekumpul bareng bedoe. Selun-selun, Roh Kudus turun dait ndotin ie pade. Roh Kudus sino ngebeng ie kuase jari nggaweq napi saq teprentahang siq Tuhan Isa. Sewahan sino Roh Kudus ndotin selapuq dengan saq nyerahang diriqne tipaq Tuhan Isa. Roh Kudus ie sino penulung serte penghibur leq ie pade. Roh Kudus nulung ie pade adeqne ngerti manik Deside Allah. Roh Kudus sino juaq saq nulung ie pade jari nggaweq hal-hal saq nyenengang atawe mulieang Deside Allah. Dengan Kristen ndeqne perlu pertolongan roh lain. Roh Kudus pasti nulung dengan saq berharep serte percaye leq Tuhan Isa. Ie nulung dengan saq mulieang Allah. Gambar saq ke-26. Telampaq leq dalem terang. Dengan saq ndeq percaye leq Tuhan Isa, pade maraq dengan saq lampaq leq langan saq peteng, keranaq ndeq araq dilah, ie pade sering kedesor dait geriq. Ie pade perlu tukang jawaq adeqne taoq bedaqang mbe saq kenaq dait mbe saq salaq. Lain halne siq dengan saq percaye leq Tuhan Isa. Ie sino pade maraq dengan saq lampaq leq langan saq menah. Sebab Roh Kudus sino, Ie penjawaq serte bimbing ie tipaq langan sino. Ie tetep besedie nulung ite pade, dait Roh Kudus nerangin langante isiq firman Allah. Gambar saq ke-27. Hal tetaat leq manik Deside Allah. Dengan Kristen harusne idup menurut Alkitab, yakni manik Deside Allah. Alkitab nyataqang bahwe dengan Kristen ndeqne kanggo besinah, ndeqne kanggo besiaq, memaling, atawe nyembah berhale, atawe nyembah roh-roh dengan mate. Roh Kudus sino saq ngebeng ite kuase jari taatin manik Deside Allah. Gambar saq ke-28. Keluarge secare Kristen. Keluarge secare Kristen harus idup nurutin manik Deside Allah. Sebage semame Kristen, harus ie kasihin seninaqne. Lamun tejari seninaq Kristen, harus tehormatin semamaqte. Senine semame harus saling tulung-menulung. Ie pade harus peliharaq anak-anakne pade dait ajahang pelajaran siq hal Tuhan Isa. Kenaq gati lamun sopoq keluarge Kristen bedoe bareng-bareng bilang jelo. Gambar saq ke-29. Pade kasihin musuhde. Tuhan Allah anjurang dengan Kristen adeqne pade kasihin selapuq dengan termasuk musuhne. Leq gambar A, ite pade serioq due dengan saq mule saling bemusuhan, laguq nane ie pade wah akor malik. Leq dalem gambar B, ite pade serioq sopoq dengan kenyeke nulung dengan saq berasal leman suku lain saq bemusuhan kance pade sukune. Nah, dengan Kristen harusne berbuat solah tipaq selapuq dengan, endah tipaq dengan saq berbuat jahat leq ie. Gambar saq ke-30, Tuhan Isa sino saq paling bekuase. Leq dalem gambar sine, ite pade serioq dengan saq kenyeke nyedut patung jimat dait barang-barang keramat lainne. Menurut Alkitab, dengan Kristen cume kanggo nyembah dait nunas pertulungan jok Allah dalem aran Tuhan Isa. Tuhan Isa jaoq lebih bekuase leman segale belian, patung, jimat dait roh dengan mate. Deside Allah ndeqne uwah dait ndeqne suke bekarye liwat belian, patung, jimat, tawe roh-roh dengan mate. Gambar saq ke-31, hal tenyediq setan. Leq dalem gambar sine, ite pade serioq sopoq dengan saq tetamain isiq setan. Tali dait rante bau ie petoqang, karenaq kekuatan setan saq araq leq dalemne. Tuhan Isa nyediq setan sino, sugul leman dengan sino, beterus dengan sino sehat. Setan terpakse sugul leman dengan sino, karenaq Tuhan Isa jaoq lebih bekuase leman segale setan. Setan-setan pade takut leq Tuhan Isa. Dengan Kristen ndeqne kanggo takut, apelagi nyembah setan. Lamun side pade teganggu siq setan, ndaq ngendeng tulung leq belian. Bedoe bae kance dengan Kristen saq lain, dait tunas tulung jok Deside Allah dalem aran Tuhan Isa. Make Tuhan Isa gen nyioq setan-setan sino. Leq gambar 32 sine, ie hal tengiring Tuhan Isa. Setan ie mele adeq dengan Kristen mikirang soal kepeng lueq. pakean, dait barang-barang saq lain. Setan melet dait ie berusahe adeq dengan Kristen lupaq leq Deside Allah. Dengan Kristen seharusne taat joq Deside Allah. Dengan Kristen ndeq mele berutang dait terugiang siq setan. Sebage dengan Kristen, ite pade harus inget leq janji Tuhan Isa, yakni, selapuq saq ite pade perluang gen tesediaqang siq Tuhan Isa. Gambar saq ke-33 sine, apabile dengan Kristen bedose malik. Dalem gambar sine, ite pade serioqang sopoq kanak mame saq uwah nggaweq dose. Ie nyedaq-edaq kepeng saq uwah ie mauq leman bapaqne. Ie nggaweq zinah, bejudi, dait bepoye-poye semaq mele nangenne. Seuwahan kepengne bueq dait batur-baturne bilin ie, ie jari nyesel. Ie tulak joq bapaqne, ie nunas ampun, karena bapaqne kasihin ie, make ie teampunin serte teterimaq malik siq bapaqne. Lamun ite pade nggaweq dose malik, ite endah harus araq penyeselan, betobat, serte ngakuq dosente joq Deside Allah. Tuhan Isa ngasihin ite pade, dait Ie pasti ngampunin dosente. Gambar saq ke-34, ie sine hal penyakit. Selapuq dengan, Kristen atawe ndeq Kristen, iniq doang ie sakit. Dalem gambar sine, ite pade serioq sopoq dengan saq nyengke tindoq keranaq ie sakit. Dengan sakit, keranaq ie ndeq ngelorang keloran saq kenaq, nginem aiq saq kotor, dait ie ndeq peliharaq awakne secare kenaq. Dengan endah jari sakit, keranaq bakat seher, dait keranaq tetamain isiq setan. Berembe lamun side dengan Kristen saq sakit? Napi saq harus ie gaweq? Bedoe leq Tuhan Isa, make Tuhan Isa gen perhatiang dait pirengang doende semeton. Tuhan Isa bekuase nyelahang segale penyakit, lamun araq dokter atawe rumah sakit, kanggo endah teberoat leq ito. Sebab Tuhan Isa endah bau ngadu oat sino jari nyelahang dengan sakit. Laguq ndaq lalo beroat leq belian. Araqan side pade tunas tulung leq Tuhan Isa. Sebab Ie lebih bekuase leman roh-roh dait belian-belian. Gambar saq ke-35, soal kematean. Berembe lamun dengan Kristen saq mate? Tentu awakne gen tekubur, laguq jiwene gen jok sorge, sebab dosene uwah teampunin isiq Tuhan Isa Almasih. Lamun sopoq dengan mate isiq ndeqman percaye leq Tuhan Isa, awakne tekubur, laguq jiwene gen tehukum leq dalem api, sebab ie masih bedose. Berembe nane lamun ite pade mate? Ape ite gen jok sorge tawe nerake? Inget, Tuhan Isa uwah ngampunin dose-dosente dait nyediaqang taoqte leq sorge. Gambar saq ke-36, ragene Tuhan Isa Almasih. Setiap bagian leman awakte, ie bedowe tugas sopoq-sopoq. Misalne, mate jari nyerioq, biwih jari ngeraos, dait kentok jari ndengah. Lamun salaq sopoq bagian sino sakit, make selapuq awakte gen milu merase sakit. Deside Allah bemanik bahwe setiap dengan Kristen sino pade maraq bagian leman ragene Isa Almasih. Tuhan Isa ie sino otak leman awak sino. Setiap dengan Kristen bedowe tugas saq bede. Misalne, behotbah, ngajahang manik Tuhan, benyanyi, nulung dengan, dait lain-lainne. Setiap dengan Kristen ie sino saksi Tuhan Isa Almasih. Selapuq dengan Kristen harus saling tulung, saling kasihin, dait saling bantu. Gambar saq ke-37, hal tebareng bekumpul. Deside Allah merentahang adeq dengan-dengan Kristen bekumpul nyembah Tuhan, bedoe serte bernyanyi bareng-bareng muji Tuhan. Biasene dengan-dengan Kristen nggaweq hal sine paling sekediq seminggu sekali. Leq taoqne bekumpul sine, araq saq ngajahang siq halne Tuhan Isa saq tetulis dalem Alkitab. Tentu, dengan sine, dengan saq wah percaye leq Tuhan Isa Almasih. Dengan-dengan Kristen endah harus peringetin jelo ninggalne dait kebangkitanne Tuhan Isa Almasih jangke Ie tulak malik jok dunie sine. Gambar saq ke-38. Ie sine kisah Tuhan Isa Almasih saq gen dateng malik. Nane sine, Tuhan Isa araq leq sorge, laguq leq sopoq jelo, Ie gen tulak malik jok dunie. Apabile Ie dateng, selapuq dengan percaye gen teangkat jok sorge. Dengan-dengan saq ndeq percaye leq Tuhan Isa, gene tebilin dait tehukum leq dalem api saq kekel. Ite pade ndeq pade taoq piran waktune gen dateng. Laguq ape side pade wah siap sedie seandene Tuhan Isa dateng nane? Gambar saq ke-39. Hal saq bebuaq. Leman leloloan, ite pade harepang buaq. Pempang saq ndeq bebuaq gene tepeleng dait tesedut. Tuhan Isa umpameang diriq-Ne sebage batang loloan, dengan percaye temisalang sebage pempang-pempang-Ne. Leman dengan Kristen, Tuhan Isa harepang buaq-buaq saq solah. Saq maksut siq buaq-buaq saq solah, ie sine kasih, sukecite, kebagusan, kesediaan jari nulung dengan lain, kejujuran, kesucian hidup, dait lain-lain. Buaq-buaq sine gen dateng leman kehidupan dengan Kristen isiq karenaq kuase Roh Kudus. Kehidupan dengan saq wah percaye leq Tuhan Isa harus ie lebih solah leman sendeqman ie kenal dait percaye leq Tuhan Isa. Gambar saq 40. Besaksi jok dengan lain. Percaye ke side pade leq Tuhan Isa? Lamun percaye, pade besaksi tipaq keluargende. Ceriteang halne Tuhan Isa leq ie pade. Uwah ke Tuhan Isa ngapus segale dosende pade? Lamun uwah, ndaq pade ilaq mbadaqang hal sine leq batur-baturde. De pade besaksi bahwe atende wah pade tenang, dait ndaq malik takut leq hantu-hantu. Taoq ke side pade bahwe Tuhan Isa Almasih wah nyedieang taoq leq sorge jari side pade? Lamun wah taoq, beritaqang jok selapuq dengan bahwe araq taoq leq sorge bagi ie pade saq percaye leq Tuhan Isa Almasih sebage Juruselamet dait Tuhan. Sebalikne, araq taoq hukuman bagi ie pade saq nolaq Tuhan Isa. Beritaqang bahwe Tuhan Isa suke mbebasang ie pade leman hukuman nerake sine saq teakibatang isiq dosene pade. Tuhan Isa merentahang adeq side pade besaksi siq halne Ie tipaq selapuq dengan. Mele ke side pade jari saksi Tuhan Isa? Renungang hal sine dait de bait keputusan.